Amen. Tin kan Burma unau te an khawngaihthlak awm em em a, kei phei chu Mizoram mi Aizawl a seilian ka ni a, Samthang khua. Tin Chief Minister Zoramthanga campaigner ka ni bawk a. Tin tunah hi chuan Lal Isua campaigner ka ni ta. Tin he khawvelah hian inghahna tlak a awm lo zia te kan Burma unau te hi mipui zawng zawng pawh hi Lalpa Pathian avang ten hei India ram Prime Minister Pu Modi a hianin khawngaih takin min pui hram se ka duh a, Burma mipui te hi tan turin Pu Modi a hian tan turin ka lo tawngtai ve thin a, hei mawi nen kan tawngtai pawn mah mah pawh an lo ti mai thei. Kan biakinn ah Presbyterian ka nia, kan biakinn ah Burma sipai zawng zawng awng hlana sipai te thi vek turin Lalpa khawngaih takin nangin mipui khi tan rawh tih ten kan thawh tawp mai a, rawngbawl tu lar si a va mak ve te pawh min ti. Mahse Lal Davida ngei pawh khan ka hmelma te hi Lalpa min do hneh sak ang che a ti a ni. Chuvangin tunah hian tawngtaina chauhin kan ti thei a, vawiin kan kawng zawh te pawh hi Mizoram pumpui leh India ram pumpui aiawhin India ram pumpui hianin support thei turin ka sawm bawk a, Mizoram pumpui chuan Burma unau hi kan support cho tih hi ka sawi duh a ni. Tin, Delhi ah Mizo awm zawng zawng hian kan support bawk cho ni. Tin, tun hunah hian kan unau hmeichhia te heti khawp a an pawngsual an rai a tikhanin Burma kan unau te ka thinlung hi an em em mai a, silai leina tur khawn ka duh a, kan committee tawh a, chuan Mizoram ah kan han committee zo tawh tih khan lockdown a ni leh hlak mai a, tin tun hmanah pawh hian thil pakhat thuruk te te kan sawi lawk ang a, silai leina pawh hi Lalpa in a mite thinlungah a la rawn thawn ngei ang. Burma mipui khi silai hi kan tanpui a ngai a, helai hmunah pawh hian a leina ka hre kiau tawh nia aw. Kan lawm lutuk e. Tun hunah hian mi tam takin Pi Muangi meuh pawh hei Kunta Lalnu in Delhi ah hian kum ruk ka awm tawh a, Bombay ah. Mahse tunah hian chuan Lalpa in min let tawh a, India ram tuna a rawn sawi ang khan celebrity pawh lo ni mah ila Krista celebrity ka ni ta tih hi ka sawi duh a. Vawiin eh hianin hei a kal chhuak hmasa ber kan nih kawng zawh hian tih hi ka sawi duh a, hetah Area Hospital kawtah Darkawring hmain kan chhuak vak a, tukinah ka thenawm pa Dena hnenah, Aw Burma unaute tan hian Mizoram mipui leh helaia mipui hian kawng zawh kan va ngai ve mawle, i rawt ang hmiang ka tia, vawiin mi an tih dawn kha a tia, ka thlarau hian hriatna a nei miang a ka ti tak a dik a makin ka hre miah si lo va, chuan Darkua an tih kha a tia, Darkua Area Hospital thleh hma ngeiin kan va thleng ta ni mawi nen kan kal a, ke in kan phei teuh tho va. Chuan Mangura kan rawn thleng ve nghal a, hetah hianin confirm turin e biak a ngai dawn a ni. Chuan min lo zah der em em a, hei police ho pawn kan han bia a tikhanin e vawiin ni chuan ka pi a theih dawn lo va, hetah hian thil pawimawh tih tur a awm a te e vawiin ni ah ngei hianin mipui kan lo ko tawh a min tih hlawm tih min ti hlawhtlin tir tur a ni tiin ka lo ngen a tikhanin ni e hetah hianin chiang a zahnih ai tam chu i ni dawn lo a nia tia. Chuvangin vawiin eh hianin Lalpa Pathianin a tawk chiah in min hip khawm a, Lalpa kan Pathian chakna rinchhan zelin i kal zel ang u, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, Joshua te kha keimah hian a lo thleng a, Jordan lui an kai dawn khan inti thianghlim phawt rawh u ti a, kan tunah hian kan thinlung pawh hi kan tih thianghlim phawt a ngai a, dik taka nunga dik taka kan chet chuanin Lalpan hna min thawh sak zel a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. He khawvelah hian inghahna tlak a awm lo va, tunah pawh hian Lal Isua in min puih chuan tuna kan kawng zawh hian khawvel hi a deng chhuak dawn a ni. Chuvangin nang leh kei kan tangkaina chu Krista vang chauhin kan tangkai a ni. Lalpan min tih rimtui sak anga, Lalpan min tih nun sak ngei dawn a ni. America rama kan unau zawng zawng te, Australia te leh hmun hrang hranga kan unau te pawn in lo thlir pawn vawiin ni ah hian Mizoram mipui aiawhin Burma unau te khi kan support a ni. Isua Krista hmingin kan support e. Tin, tun Delhi khawpuiah Mizo zawng zawng aiawhin ka support bawk e, kan support bawk e, kan zavai hian. Tin, Pu Modi hian Prime Minister Pu Modi hian Burma unau te hi min puih ngei ka beisei a ni. Ten Mizoram ah Pu Zoramthanga leh a naute ho zawng zawngin an support bawk a, a lawmawm ka ti, Lalpa a che a ni. Burma unaute an hnawh chhuah tum pawh khan a che na ber ka ni tawp, an hnawt chhuak tu te kha ka va Setana sipai te u ka ti miah miah mai a, Pi Remi phei chuan khampat ho kha Pi Muangi kha lo chawi mawi rawh u, Pi Muangi hian kan thihna hi min chhan ngam amah chen min chhan ngam a ti a, mahse vawiin ah hian Lalpa mi huai sen ṭam te ni a, vawiin ah hian Krista vangin huai ni tlan zel ang u, i ṭawngṭai pui zel ang u kan Burma unau te khi. Ka pianpui ka neih chhun ngawih ngawih ka lei zawn nu fa te pawh khi ta nawm a ka lei zawn nu ngawih ngawih te pawn Tahan ah pasal a nei a, chumi fa te pahnih pawh chu an ngaihtuah chuan ka tia tin a mipui hrim hrim khi ka khawngaih lutuk a, kan hmeichhia nihna zawng.